Tá imrí agus mí aid le tamalanis nethar char na Gaillimhe. Féin bhile tá fácaí le blianta óstan an Carb Great Southern. Tuairiscítear go bhfuil cantaine ar bon le píosa idir únéirí an óstan agus comhairle carach na Gaillimhe, maidir leis an láthir a Orbert. Óstan bra go chomhálacha is bainsecha a bhí cháin trá. Achas dearol an raircanne sé óstan an Carb Great Southern sitir bhthir bhlach lia in nethar chahar na Gaillimhe. Tá sé an glár láiráin tréci ag comhairle carach na Gaillimhe le rion blianta. I gábhíle sa dé fuarthas cead pleanal leis náte legan. Déag sé sin a gábhíle sa cúdeag ach chuirú sin a gábhlíon leis. Tá sin rite mechanis agus deirtar gúil an chomhairle carach am an crunnithe réimhpleanala leis na húinéirí an Comer Group faoi láthir. Is díal frustacha sé go chomhairí carach an bhailedóireacht i bheice le leis éigeanna áil ar a scéal. Ní héagam céim far thug se cho fada sin gurdíanis. Gur tugu áide 7 bliain rób ag an tús. Anéis tuigem go dogan rudí mar seo orintanta níos fuidir ná ceapá hain. Ach gur tugu 7 bliain rób agus ná dhéanú tada sa 7 bliain sin tá sé sin do chreite. Tá náit loite freisin le humpar frithó síalta, loitiméireacht agus sútéireacht, agus bhí gá hinne sa bharing nimh gábhíle sa céirdeag. Díal imní a se lug gon fabal áitiúil. Tá fargnamh se fálamh le rionshá blianta so seansá an struchtúr tíiste níl se sábháilte, so seansá go maidin éigen istehan lá éigen agus go fear tálaí drochrod istehan tá cinnte gohfuil se lán le Francach agus loch agus cholathirt mar sin mar running tú an commatíh má. I can only imagine cecha bhfuil se tíiste rilí le. Díar an comhairleoir carach Frank feithí go gurfií áardú ceamathe éigeantach a bhaim ar a bhairgnimh. Déir príomhhaimach na comhairle Brendan McGrath áfach nach féidir sinna dhéanana go depan ar an idirhharrtaíocht agus gachamainin leis. Tá sé de cheartach an ggóile táach blian túil go 102 milliún euro sin 3 go locha merignih a dhearra ar na húinéirí, go dtí go ggóire for an áit. Dictar áfach gúil an chomhairle i gcearra córéiteach á leis an Comer Group faoi láthir sal an nearfar a lehéid. Séamas os Scanlán, nuacht TG Ceathair.